ជំរាបសួរខ្ញុំបាទប្រកសរុនសូមស្វាគមន៍បងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសមកកាន់ថ្នាក់សិក្សាភាសាអង់គ្លេស SRP ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងលើកយកអំពីការប្រើប្រាស់ទម្រង់ first conditional កាលពីលើកមុនខ្ញុំបានដឹងរួចហើយអំពីរបៀបការនៃការប្រើប្រាស់ទម្រង់ zero conditional អញ្ចឹងតើ zero conditional និង first conditional មានលក្ខណៈខុសប្លែកពីគ្នាយ៉ាងដូចម្តេចចឹងដើម្បីបានយល់ច្បាស់ជួបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកតាមដាននិងទស្សនាវីដេអូទាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ទម្រង់ first conditional ទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងដំបូងឡើយដើម្បីប្រើប្រាស់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវគឺយើងត្រូវដឹងអំពីនិយមន័យទូទៅរបស់ទម្រង់ first conditional ជាមុនសិនបាទអញ្ចឹងនិយមន័យរបស់ first conditional we use first conditional to talk about an action that may happen and the probable result of that action. So, and the jumlah of it. We use first conditional to talk about an action that may happen and the probable result of that action. តើនិយមន័យរបស់វាគេនិយាយយ៉ាងដូចម្តេចបាទអញ្ចឹងនិយមន័យរបស់វាគេប្រាប់យើងថាយើងប្រើប្រាស់ first conditional ដើម្បីនិយាយអំពីសកម្មភាពមួយដែលវាប្រហែលជានឹងកើតមានហើយអាចជាលទ្ធផលនៃសកម្មភាពនោះសូមម្ដងទៀតយើងប្រើប្រាស់ first conditional ដើម្បីនិយាយអំពីសកម្មភាពមួយដែលប្រហែលជានឹងកើតមានហើយអាចជាលទ្ធផលនៃសកម្មភាពនោះអញ្ចឹងតើយើងប្រើប្រាស់វាយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឲ្យវា relate ជាមួយនឹងនិយមន័យអញ្ចឹងដើម្បីប្រើប្រាស់ឲ្យសមស្របទៅតាមនិយមន័យហើយទៅតាមលក្ខខណ្ឌនៃការប្រើប្រាស់ទម្រង់ first conditional អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងអំពី form វាសិនបាទ form របស់វាជាធម្មតាដើម្បីបង្ឆ្លុះបញ្ចាំងអំពី result យើងត្រូវតែមាន action អញ្ចឹងនៅក្នុង form របស់វាត្រូវបានគេចែកចេញបាទដូចជាចំណុចទី1គេដាក់ថា action ដែលគេតម្រូវកាត់របស់វាគេអាចសរសេរជាអក្សរ A ប៉ុន្តែនៅក្នុងឯកសារខ្លះគេអត់ដាក់ថា action ទេគឺគេប្រើប្រាស់ពាក្យថា condition អញ្ចឹងបើទោះបីជា condition ឬក៏ action គឺមានន័យដូចគ្នាប៉ុន្តែខ្ញុំសូមរើសយកពាក្យ action ដែលខ្ញុំសរសេរកាត់គឺអក្សរ A គឺជា action អញ្ចឹងទម្រង់ action ឬក៏ condition មានរូបមន្តទូទៅរបស់វាគឺ if plus subject plus verb 1 plus object if plus subject plus verb 1 plus object ហើយត្រង់ verb 1នេះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងហើយថា verb 1គឺជា base form ឬក៏ឯកសារខ្លះគេដាក់ថាជា infinitive verb បើជា infinitive verb អញ្ចឹងបើវាជា infinitive verb យើងអាចនិយាយបានថានៅត្រង់នេះគឺជា present simple គឺជា present simple tense present simple tense បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង first conditional action របស់វាគឺគេសរសេរទៅជាទម្រង់ present simple tense ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងមាន action ដែលនៅក្នុងនិយមន័យរបស់យើងថាtalk about an action that may happen and the probable result of that action អញ្ចឹង action នេះវានឹងអាចឆ្លុះបញ្ចាំងនៅសកម្មភាពណាមួយទៅតាមសកម្មភាពដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីសកម្មភាពគឺគេមានប្រតិថា result អញ្ចឹងនៅក្នុង result នេះខ្ញុំសរសេរជាអក្សរ R គឺជាពាក្យដំណើរពាក្យថា result គឺជាលទ្ធផលនៃសកម្មភាពខាងលើដែលទម្រង់របស់ result ជាធម្មតាគឺយើងប្រើជាទម្រង់ future ជាទម្រង់ future
Chẳng là thằng này cứ chơi tầm rộng future thân. Chơi tầm rộng future. Chơi tầm rộng future. Subject plus will plus infinitive. Subject plus will plus infinitive without to and plus object. Thằng này cứ đối khné. Bây ta infinitive without to cứ sum đáo từ lơ cầm xong này kia giả sắp rồi có sum nôm kia giả sắp đáo. Rồi cái không ai cái sao khác cái đại ta infinitive rồi có sorry rồi không ai cái sao khác cứ chơi đại ta verb one đối khné. Nên chắc chỉ thông đá tầm rộng modal verb miền will would shall should nó bây giờ dùng private cứ dùng bộc cho mọi người infinitive rồi có baseball. Còn tại đại lai cái này chơi này chơi tại môi trường nói sủng khán cứ chơi này chơi tuy tầm rộng future miền này khác bậc cả na chơi này chơi ông prefer conditional miền này thay dùng present simple đôi connect cho môi nâng tầm rộng future tam rồi vậy if rồi có ai trong lý nhưng ai để dạy bạn ha chỉ if clock của bạn này còn tái ai cái xác lắc thì đặt thật if clock ai cái xác lắc thì đặt thật conditional conditional nên chắc là bây xoay cho lòng việc khá khá vì tụi rồng first conditional rồi có if clock tại dương tại khá khá nhận được đấy và đức khi bạn được làm được nó dùng đấy chứ và cái này dùng main action nó dùng được main result action nhận được đấy result cứ ai đừng nhận được. For example, so we go to option 1. Nên chẳng nếu không đâu ở tầm rộng first conditional có đôi khi chỉ mỗi nâng tầm rộng zero conditional đấy cứ tra miền pi chấm rớt này cả pháp ra miền pi chấm rớt này cả pháp ra chấm rớt tí mỗi option 1 cứ chấm ra a plus comma plus result. The action từ góc này chúng bạn đang ngồi hết action cứ không lớn. Vậy lúc mà muốnบอกaction if plus subject plus verb one plus objects plus object plus comma plus result. Result cứ chỉ tầm rộng future. Các bạn subject plus will plus infinitive without to plus object. Nên chắc nếu cứ chơi tầm rộng option 1 để chơi chùm rư nó cả pra pra rồi bọc chưa nhưng ai pra pra chùm rư tìm mối rư có những ai pra pra chùm rư tìm tùy chắc trong xong bằng hai nhầm kia chùm rư tìm tùy cứ dùng pra pra result được này không đáng vàបន្តមកទៀតគឺយើងបូកជាមួយនឹង action ដែល result របស់យើងយើងបានទៅមួយហើយថាទម្រង់របស់ result គឺ subject plus will plus infinitive without to plus object plus if plus if plus action if subject plus verb one plus object. Ta biết là vậy complete the clear rồi về option 1 chỉ mỗi lần option 2 cứ sau đấy clear chỉ mỗi lần zero conditional đây và không tại tầm rồi kế nhưng không tổng tham bây giờ là giờ bị zero conditional action rồi có chỉ condition chỉ present simple thânហើយ result របស់វាគឺជា present simple thân ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយអំពី full condition គឺ present simple thân plus comma plus ទម្រង់ future thân ប៉ុន្តែជំរឿននៃការប្រើប្រាស់គឺដូចគ្នាក្នុងថាយ៉ាងម៉េចដូចគ្នាក្នុងថាប្រសិនបើយើងប្រើជំរឿនទី1 option 1 if គឺនៅផ្នែកខាងដើមនៃទម្រង់បន្តមកទៀតគឺជា condition ឬក៏ជា action plus comma plus ទម្រង់ future
Rồi ai giờ để làm pi option 2 option 2 cứ copy option 1 tổng thaในក្នុងទម្រង់នេះយើងលើកជា result មកដាក់ផ្នែកខាងមុខហើយទម្រង់ result ភ្ជាប់ទៅនឹងទម្រង់ present simple ហ្នឹងតាមរយៈ if ដោយមិនមានការប្រើប្រាស់ comma ទេនេះគឺជាការខុសគ្នារវាងទម្រង់របៀបប្រើប្រាស់ first conditional អញ្ចឹងដើម្បីបានយល់ច្បាស់ទាំងអស់គ្នាសូមបងប្អូនមកមើលឧទាហរណ៍ For example, at the first one, if you live here, I will study. If you live here, I will study.នេះត្រង់នេះមកដល់ត្រង់នេះគឺជា condition you live here ជាលក្ខខណ្ឌជា action នៅពេលដែលបុគ្គលណាម្នាក់ចាក់ចេញពីកន្លែងនឹងពីកន្លែងណាមួយទៅបុគ្គលម្នាក់ទៀតគាត់គិតថាគាត់នឹងធ្វើអ្វីមួយអញ្ចឹងគាត់នឹងរៀនពាក្យថា I will study គឺជា result នេះគឺជារបៀបទី1ដែលយើងប្រើមានន័យថាជា option 1បើសិនជាយើងប្រើប្រាស់នៅក្នុង option 2យើងគ្រាន់តែលើកទម្រង់ជា result មកដាក់ផ្នែកខាងមុខហើយយើងភ្ជាប់តាមរយៈ if អញ្ចឹងភាពខុសប្លែកពីគ្នានៃ option 1 និង option 2គឺត្រង់ថា option 1យើងប្រើ if នៅផ្នែកខាងដើមហើយបន្តមកទៀតបន្ទាប់ពី clear ដែលជា condition ឬក៏ជា result យើងត្រូវមាន comma ហើយយើងបានបន្តមកទម្រង់ result ប៉ុន្តែនៅក្នុង option 2យើងលើកជា result មកដាក់ផ្នែកខាងមុខយើង connect ទម្រង់ result ជាមួយនឹង condition តាមរយៈ if នេះគឺជាភាពខុសប្លែកពីគ្នាឬក៏របៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅក្នុងទម្រង់ first conditional យើងអាចប្រើប្រាស់បានពីជម្រើសអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងមើលឧទាហរណ៍ទី2 we go to the second example if you don't study if you don't study ជាងអាចនិយាយបានថាវាជា action you will fail the test អ្នកនឹងប្រឡងធ្លាក់អញ្ចឹងបើយើងមិនរៀនលទ្ធផលរបស់យើងនឹងធ្លាក់វាស្របជាមួយនឹងនយោបាយថាយើងប្រើប្រាស់ for condition ដើម្បីនិយាយអំពីសកម្មភាពមួយដែលប្រហែលជានឹងកើតមានឡើងហើយអាចជាលទ្ធផលនៃសកម្មភាពនោះសកម្មភាពប្រសិនបើយើងមិនបានបញ្ចេញនូវសកម្មភាពប្រតិហៅថា if you don't study យើងមិនបានរៀន you will fail the exam or fail the test នេះគឺជាលទ្ធផលបាទបងប្អូនរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ទម្រង់ first conditional ខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងដើម្បីចែកជូនបងប្អូនទស្សនាសូមអរគុណហើយក៏សូមសំណូមពរដល់បងប្អូនមកមេត្តាជួយចុច like និង subscribe ជាការលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំបានក្នុងការផលិតវីដេអូបន្តទៀតសូមអរគុណ